Od kolena. Drugačije. Da. Dostavi nogu. Drugačije tijelo. Drugačije tijelo. Čini tu ruku da se... Tako, ali mi nismo da... Gure. Gdje su smuškarci? Neki bude zadušava. Pošto je Danilo naš polorus, on još bolji ima od mene izgovor, idemo raditi redom, Danilo. A? Ej bre. Hajmo. Prvo slovo je glasnije, ne čujem. A. Drugo? B. Glasnije. B. Treće? B. B. D. J. Jo. Ž. Z. I. J. K. L. M. L. M. N. Glasnije. P. L. R. S. S. T. U. S. C. Š. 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 To je, deco, š, č, š. Ne zbacuj donju vilicu. Oj Srbijo, mila mati, uvek ću te tako zvati, mila zemljo, mili rode, na srcu je slatko tvome, srećno žive to u raju, te miline večno traju, u tebi ću srećno te provoditi ovaj vek. Podivi se, mladi mila, da nam bude što si bila, jer si dugo probovala, dugo suze prolivala, sunce ti se već rodilo, koje ti je zašlo bilo, na krijocu svanga tvom, uteha je srcu mom. Bravo! Prismo blaženuju i preneboročnuju, imate Boga našego, čestnejšuju, kerubi i slavnejšu.
Zamuči se Božja majka, dignata do badnjaka, pa si rodi Božja majka, radog Boga i Božica. Kuma kumi Božja majka, kuma kumi kum Jovana, sveta Petka crkvu mete, nasred nebo među magle. Zapojaše devet popa, zapojaše devet đaka, zapojaše sve vladike i 12 kaluđera. Došula gi Božja majka, pa je ti ogovorila, stani goro, stani vodo, da slušamo kako poju. Stanu gora, stanu voda, dve petljika ne stanula, proklela ju Božja majka, ej da Bog da trepetljiko, što ne slušaš devet popa, što ne slušaš devet đaka, što ne slušaš sve vladike i 12 kaluđera. Svako drvo cveta, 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 roda rodi, trepetljika da procveta, roda nema. Svako drvo cveca telo, rod rodilo, trepetljika procvela, Hvala vam što ste došli, nismo zaboravljeni. Hvala vam što ste došli, nismo zaboravljeni. Mama ti meni ovako da kupiš. Evo, najbolje.